Viva! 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 Oh mes couilles. Arrête, arrête! Ah oui! J'espère bien qu'il s'est crié. Bon, voilà le... Un petit commentaire pour sur ce qu'il vient de faire. Génial. Alors, Ouais, un jour j'ai trouvé une borne, non, c'est pas. Rudy vient de sauter dans un feu Oui, j'ai vu. et vient de se cramer la bite. Ok. C'est triste. Au revoir. On va voir plus près, on va voir plus près. On va voir de plus près. Hein. Petit commentaire. Petit commentaire. Ah, toujours là. Petit commentaire. Bon plan pour 8 à 8, ça. J'ai des cloques. La troisième, elle est toujours là. On va pas grand-chose. Mais dans la nuit, on voit pas grand-chose. J'ai des cloques, mon dieu. Ah. Mais non, c'est pas vrai. Ah, c'est horrible. Conclusion, là. Bah, conclusion, il est brûlé au 3e degré, on le voit à l'hôpital. Il a des clopes. Il a tout un foutre de mec. Sur les cuisses. C'est ça que j'aime. Oh la vache. Oh, merci. T'as mal là, t'as mal là. Voilà.